bisa. Pamiarsa, Pemkab Buleleng ngamusnahang makudang aset sane sampun tan mawiguna taler tan madue kahanan ekonomi. Aset punika kamusnahang magenah ring wewidangan TPA Desa Bengkala antuk nganggen alat berat. Manutin awig-awig samian piranti duen daerah sane sampun tan mawiguna saha usak, mangda kamargiang panghapusan. Pamusnahan sajeroning piranti punika antuk ngawigunayang alat berat. Makatah piranti sane kamusnahang luire meja miwah kursi kantor saha sane tiosan. Wentenan piranti sane nenten keni panghapusan minakadi piranti punika madue kahanan ekonomi saha taler kantun sida kalelang. Lelangan sampun kamargiang ring galah sane lintang. Wentenan piranti daerah sane kantun sida kaanggen wantah piranti elektronik miwah kendaraan dinas. Lelang resmi taler kalaksanayang ring daring utawi online. Tidak memiliki nilai ekonomi, ya, dan segi fungsi juga tidak bisa digunakan karena kondisinya rusak berat, maka harus dilakukan segera penataan. Salah satunya adalah dengan melakukan penghapusan, ya, dengan berbagai proses dinilai dulu dari nilai buku, nilai perolehan, nilai buku sampai dengan nilai ekonomis. Kalau itu sudah terpenuhi, maka di tim pengkaji mengajukan usulan kepada Pak Bupati untuk segera dihapuskan. Nah, proses penghapusannya itu menggunakan sistem pemusnahan. Tiosan nenten madue kahanan ekonomis, pamusnahan panyatusan piranti puniki taler matatujon antuk nees piranti perkantoran duen daerah sane tan malih sida kawigunayang. Komang Yuda.